Базониккам, нӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты ӕмӕ сӕ къухӕй цы нӕртон хъуыддӕгтӕ цыди, уый, уӕд хъал уаиккам нӕ ирон номӕй ӕмӕ нӕ сӕр ӕгадмӕ нӕ уадзиккам. Афон у ирон адӕм, махӕн дӕр нӕ истори базонын. Афтӕ фыста номдзыд ахуыргонд ӕмӕ ӕфсӕддон Темырханты Сослан йӕ чиныг Иры историйы 1913 азы. Раст цыма абон дзуры, уыйау ахсджиаг у ныр дӕр йӕ хъуыды, йӕ фӕдисы ныхас. Бӕргӕ, махӕн нӕ истори зӕххы уӕлцъарыл куыд фидар фыст у, афтӕ чингуыты дӕр куы уаид, ӕмӕ нын фӕлмӕйӕмбӕрзтӕй куы нӕ лӕууид. Рагон бердзентӕ Кавказы хӕхтӕ 3000 азы размӕ дӕр скифты хӕхтӕ хуыдтой. Не взаджы фӕд баззад цӕугӕдӕттӕ Дунай, Днепр, Днестр, доны нӕмтты. Дунейы алы кӕрӕттӕм айхъуыст скифты, аланты кой. Фӕлӕ нӕ истори бӕлвырд фыст кӕй нӕу, уый стыр къуылымпыйы хос у нацийы хиӕмбарынады рӕзтӕн. Адӕмы сӕ истори хъӕуы, сӕ цӕстыты раз сын сӕ фыдӕлты дугтӕ куыд сыстын кӕна, ахӕмӕй. Цӕмӕй йын аргъ кӕнын зоной ӕмӕ сӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ кад дарддӕр хӕссынхъом уой. Нӕ рагфыдӕлты истори ацы дунейыл нӕ цӕуы. Нӕ фӕд, нӕ туг, нӕ туджы цъыртт ирон адӕмӕн ныппырх и дунейыл. Ариаг адӕм, афтӕ сӕ хуыдтой фыццаг, ӕрцыдысты Бонвӕрноны тыны Кавказы сӕрмӕ. Огромный луч устраивается ӕмӕ дзы гыццыл удтӕ тыбар-тыбур кӕнынц, минуангай удтӕ. Мӕ хъусынц хъӕлӕс, дуне скӕнӕг Хуыцауы хъӕлӕс, дзуры сын. Уый ахӕм диссаг у, йӕ куы сӕйут сӕрыхъуынтӕ арц сбадынц. Цӕут ацы дунемӕ, хӕссут уӕларвон арты цӕхӕртӕ, монон арты цӕхӕр. Ацы дунейы уыдзыстут, фӕлӕ ацы дунейы не стут. Цӕут, фӕлӕ рӕуцӕстыты дам уыдзӕнис, уӕларвон фыдыбӕстӕ мысдзыстут, афтӕмӕй дам цӕрдзыстут. Ме нӕ фыдӕлтӕ загътой, ай махӕн, ай мӕнг дуне у, мах цӕугӕ, цӕугӕ кӕнӕм ардыгӕй. Ӕмӕ ӕрхастой зонындзинӕдтӕ. Ме скодтой уыцы бӕстӕ Гипперборея, гуыппырсӕр боратӕ, монон бӕстӕ. Уым диссӕгтӕ цыдис. Рагон бердзенаг фысджытӕ сӕ мысинӕгты гипербореӕгты гуыппырсар борӕты тыххӕй афтӕ фыссынц. Они были дивны видом, наделены великой физической и духовной силой. Среди них не жил человек жестокий и беззаконный. Они совершали укрощение плоти. Они почитали небесный свод. Богу, создавшему Вселенную, они любовно служили. Это были знатоки закона и праведности. Адӕм сты адӕмы цот, адӕмӕй чи рацыд, уыдон. Хуыцауы фырттӕ та аритӕ, уӕле чи рцыдис, уыдон. Куыд рухсхӕсджытӕ, куыд ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ ахуыр кодтой. Махӕн не гъдау уыди нӕ цард алы фӕзилӕн дӕр. Адӕймагӕн йӕ дунемӕ акаст, дуне куыд ис, уый лӕгимӕ, сылгоймагимӕ тынг хиуылхӕст, ну, зӕгъӕн нӕ уыд афтӕ. Ӕмӕ сын уыцы гъдау кодтой, ме лӕвӕрдтой. Чидӕр ферайста, фӕлӕ афтӕ цӕфтӕ-цӕфтӕ, куыддӕртӕ-куыддӕртӕ, кӕмдӕрты ма цыдӕртӕ лӕг базоны. Ӕмӕ уый тыххӕй зӕронд ариаг Авестӕй, Зенд Авестӕй зӕды афыст. Уым кувӕг лӕг куы рацыди, зӕронд уӕд куы кувы, уӕд у не скӕнӕг ӕмбал кӕмӕн нӕй, нӕ кадджын Стыр Хуыцау, табу дӕхицӕн, кӕцыйӕн райдайӕн нӕй ӕмӕ дын кӕрон дӕр нӕй, тӕхуды дӕу чи базыдта, тӕхуды дӕу чи фехъуыста. Ӕмӕ арв йӕ сӕрмӕ ныррухс и, тынгӕй-тынгдӕр мӕ ныггуыбыр и, йӕ тых нал мемӕ хъӕлӕс хъуысы уырдыгӕй. Кувӕг лӕг, ракӕс дӕ цӕстытӕй байгом кӕ дӕ дзых, ды кӕмӕ кувыс, уый дӕм йӕхӕдӕг ӕрцыдис. Бафӕрс, цӕмӕй фӕрсинаг дӕ? Ме фӕрсы, зӕгъ-ма мын, хъысмӕты ныхмӕ тохгӕнӕн ис? Мӕ Хуыцау зӕгъы, нӕ. Хъысмӕты ныхмӕ тохгӕнӕн нӕй. Адӕймагӕн лӕвӕрд ис ӕрмӕстдӕр иу гӕнӕн. Ацу адӕймагмӕ хорздзинад кӕн, дӕ хорздзинад дӕ фервӕзын кӕндзӕн мӕ баивдзынӕ дӕ хъысмӕт. Дӕ фӕндӕгтӕ дын сыгъдӕг кӕндзӕн, дӕ кӕстӕрты фӕндӕгтӕ дӕ фӕстӕ чи уынон. Искӕмӕ хорз скодтай, макуы йын фӕфӕсмон кӕн. Мӕнмӕ ницы сӕфы, дӕ хорздзинӕдтӕ мын дӕр лӕджы рцӕудзӕн дӕ размӕ. Афтӕ ӕвзӕрдзинад дӕр судзины фындзӕй куы скӕнай, уӕд мӕнӕй кӕм бамбӕхсдзынӕ? Ӕвзӕрдзинад. Фурды бын, тархъӕд ӕви бӕрзонд хохы цъӕссыты мӕнӕй бамбӕхсӕн никуы и. Нӕ здӕхгӕ иннӕй фӕстӕмӕ адӕймагмӕ нӕ фыдӕлтӕ загътой, лӕг цыдӕриддӕр кӕны хорзмӕ ӕвзӕрӕй йӕхи сӕрӕн сӕ кӕны, йӕхи уды бӕстӕн. Цы бирӕ хорздзинӕдтӕ, цы мбисонды зонындзинӕдтӕ ӕрхастой зӕхмӕ нӕ рагон фыдӕлтӕ, уыдон фыст не рцыдысты кӕнӕ та уыцы чингуытӕ фесӕфтысты, фӕлӕ уӕддӕр ӕрхӕццӕ сты абоны онг кадджыты фӕрцы. Афтӕ дыгурон кадджытӕ, рагон Нарти ӕма онӕн сӕ фӕстагонти зӕронд Дигори дини бӕстон ныхас цӕуы ӕцӕг дуне ӕмӕ мӕнг дунейыл. Хуыцауы тыххӕй афтӕ дзурынц. Сӕумӕраги арви кӕрӕнттӕй сӕуӕхсед ка рбадаруй, уой фӕсте ба дуйнемӕ хори тунтӕ ходгӕ-ходгӕй ка рарветуй, изӕригӕнтти арф талингӕ кӕнун ку райдайуй ӕма ин е аллирдигӕй ӕстъалутӕ ка ходун кӕнуй, адӕймаги цард ка гъӕуай кӕнуй ӕма ин ӕй рӕстӕрдӕмӕ ка аразуй, ӕгас дуйнейи цард рӕсугъд, цитгин, кадгин, радгин ка кӕнуй, ечи ӕнхӕст, ечи ӕнаййеп тухӕ ӕй еунӕг Хуцау. Табу ин уӕд! Стыр Хуыцау ӕгас дунейы иунӕгӕй сфӕлдыста йӕ зонд ӕмӕ йӕ зӕрдӕй. Хуыцау йӕхицӕн цӕрӕнбынатӕн саккаг кодта ӕгас дунейы рухс. Дунейы рухсы къабӕзтӕ тыхтӕ сты арв, дымгӕ, зӕхх, дон ӕмӕ зӕнг. Адӕймагӕн Хуыцау радта зонд, хорз ӕмӕ ӕвзӕр ӕмбарынӕн, радта йын бартӕ ӕмӕ фӕндон исты миниуджытӕ ӕвдисынмӕ. Ӕмӕ йын загъта: Цӕр ацы мӕнг дунейыл, бонхӕс фӕллойӕ ӕмӕ стыр дунемӕ дӕхи цӕттӕ кӕ. Хуыцауы ма ферох кӕн. Адӕймаджы бафӕлварынмӕ ӕмӕ йын йӕ хъару сбӕрӕг кӕныны тыххӕй Хуыцау сфӕлдыста сайӕгой дӕлимонты. Сайӕгойтӕ цӕрынц дӕлзӕххы ӕмӕ алы бон дӕр алы хъуыддагӕй къахынц адӕймаджы. Хуыцауӕй йӕ дард кӕнынц ӕмӕ йӕ сӕхи дунемӕ ласынц. Фӕлӕ адӕймаг ацы мӕнг дунейы хъуамӕ хорз ӕмӕ ӕвзӕр ӕмбара, Хуыцаумӕ кува ӕмӕ Хуыцауы миниуджытӕ фӕзмына. Не гъдау махӕн уыди нӕ дин. Йе мах ӕгъдауӕй цас бацыди чырыстон динмӕ, уый зоныс? Йӕ бындур мах ӕгъдӕуттӕ вӕрд сты. Ма дав, ма амар, гӕдыныхас ма кӕн, мӕнгсомӕ ма кӕн. Лӕгыл гадзрахатӕй ма куы рацу, йӕ сӕйрӕгтӕ уыдон сты. Махӕн, мӕнӕ ма хӕрзӕрӕджы дӕр гӕдыныхас ракӕнын, йӕ уый фыдкой, уымӕй стырдӕр мӕ цъаммардӕр хъуыддаг лӕг йӕ сӕрмӕ ныхӕстӕ фӕлтау амӕл. Худинаджы уый вот тырыса фыс худинаджы бӕсты мӕлӕт, уый се гъдау. Ницы хъуыддаджы йӕ сӕрмӕ худинаг никуы хаста. Вот. Ардыгӕй йе нӕ удыхъӕд, нӕ туг, не стӕг туг диссӕгтӕ, кӕд ма искуы рӕстӕг уа, туджы диссӕгтӕ нӕ зонынц. Ариаг, арвиаг, ирон адӕм мингай азты дӕргъы фӕхастой Хуыцауӕй сын лӕвӕрд ӕрвон фарн ӕмӕ дун-дунейы ӕцӕгдзинад. Ирон туджы мидӕг абон дӕр ӕфснайдӕй лӕууынц рагон зонындзинӕдтӕ, фӕлӕ цӕмӕй уыдон раргом уой, уый тыххӕй ахуыр кӕнын хъӕуы, нӕ рагфыдӕлтӕ нын цы информаци рвыстой, уый. Цӕмӕй сӕ хъуыды фӕхӕццӕ уыдаид ӕнусты сӕрты, уыцы рӕстӕгмӕ, кӕд ӕй бамбардзысты фӕстагӕттӕ, уый тыххӕй нӕ рагфыдӕлтӕ пайда кодтой ариаг символтӕй. Уый тыххӕй хатиаг ӕвзагӕй фӕлыст кадджытӕ ӕмӕ таурӕгътӕ хастой ӕрвон фарнӕй хайджын кадӕггӕнджытӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Алы рагон символы дӕр ис ӕвӕрд хъуыды, ӕмӕ уыцы хъуыды кусы. Уымӕ гӕсгӕ символтӕй чи зоны пайда кӕнын, зӕгъӕм, рунӕтӕй. Уый сӕ руаджы хъахъхъӕны йӕхи хӕрам тыхтӕй ӕмӕ ӕххуыс исы ӕрвон энергитӕй. Нӕ фыдӕлтӕн сӕ архитектурӕ дӕр, сӕ ӕхсӕнадон цард дӕр, сӕ дзаума, сӕ кӕфтытӕ, сӕ зарджытӕ, сӕ аивад алцыдӕр дзурӕг у сӕ арф зонындзинӕдтыл. Алцӕмӕн дӕр уыд уаг ӕмӕ ӕгъдау, алы ран дӕр ӕвӕрд уыд арф хъуыды. Уый уыд дунейы уагӕвӕрдты зонынад, знание о законах Вселенной. Ӕппӕты хуымӕтӕгыл нымад у хӕххон ирон хӕдзар. Фӕлӕ ма йын ӕркӕсӕм йӕ арӕзтмӕ. Цы амонынц, цы символтӕ дзы сбӕрӕг кӕнӕм, уыдон. Ирон хӕдзар уыд цыппаркъуымон. Уый сакралон геометримӕ гӕсгӕ у зӕххы зӕххон царды символ. Йӕ астӕуӕй цӕджындз ӕмӕ къонайы арт, йӕ сӕрмӕ тымбыл аг, рӕхысыл ауыгъдӕй, уый сӕрмӕ ердо. Рӕхыс ирон адӕммӕ табуйаг у, стыр фарн дзы ис. Уыдис уӕларвӕй ӕрцӕугӕ куырдалӕгоны къухӕй конд уӕззау цӕгджын рӕхыстӕ дӕр. Рӕхыс куыд рагон символ у царды бӕлас, уырыссагау мировое древо. Йӕ цӕгтӕй бӕтты зӕххон дуне уӕларвон дунеимӕ, уӕларвон фарн зӕххон фарнимӕ. Арт у Хуыцауы уӕвындзинады символ зӕххыл, уымӕ гӕсгӕ уыд табуйаг. Рӕхысы сӕрмӕ уӕлхӕдзарыл ердо. Уымӕн йӕ бындур у цыппаркъуымон зӕххы символ. Ууыл арызт астфисынон зӕххон ӕмӕ авдкъӕпхӕнон авдуӕларвон пирамидӕ. Уый уыд ӕрвон ӕмӕ зӕххон дунеты сӕмбӕлыны символ. Хӕдзары астӕуккаг цӕджындз у алцыппӕт а дунейыл кӕуыл ӕнцайы, ахӕм сӕмӕны символ, ома мировая ось, мировое древо. Уымӕй уӕлдай хуымӕтӕг нӕ уыд ирон куырды арӕзт цырагъдар дӕр. Хай у диссаджы мигӕнӕн. Ирон цырагъдарӕн у, ахӕм мигӕнӕнтӕм астӕм рӕтти, мӕ йӕ символикӕ у баст уӕларвимӕ, космос кӕй фӕхонынц, уыимӕ. Гъе мӕнӕ ирон уырнынадмӕ гӕсгӕ дзы дӕлимонты дӕлзӕхх дӕр дзы зӕхх Арв, хурмӕ арв, цыппӕрдӕм, скӕсӕн, ныгуылӕн ардӕм дӕр ын еди. Мӕ хай дӕр ртӕ рдӕм. Хуыцауӕн табу йӕхицӕн, хур зӕхмӕ арвӕн. Сӕрмагонд бынат ын уыд, хомӕн дӕр стыр нысаниуӕг уыд, тынг ын табу кодтой. Ирон хӕдзары иннӕ цымыдиссаг дзаума у тымбыл фынг. Йӕ сӕйраг нысан хӕрынӕн нӕ уыд, фӕлӕ кувынӕн. Фынгыл ӕвӕрдтой ӕртӕ чъирийы, фыдызгъӕлы ӕртӕ хайимӕ ӕмӕ сӕ куывтой ӕртӕ хистӕры. Тымбыл фынджы зиллак у ӕгӕронады дун-дунейы символ. Фынг лӕууы ӕртӕ къахыл. Уыдон амонынц, мӕнг дуне ӕртӕ хайыл дихгонд кӕй у: уӕларв, зӕхх ӕмӕ дӕлзӕхх уыдонмӕ. Тымбыл фынгӕн йӕ ӕртӕ къахы йӕ быны аразынц ӕртӕкъуымон. Йӕ рагондӕр мидистӕ иу уыдис раст хъуыды кӕнын раст дзурын, раст кӕнын. Мӕнӕ фынг, мӕнӕ ӕртӕ чъири сысты лӕг цӕры ӕртӕ дунейы. Ӕркуы ӕртӕ дунейы. Фыццаг мӕнӕ афтӕ хоны грубый плотный физический мир, кӕцы ран мах алцыдӕр уынӕм, къухӕй дӕр фен, дӕндагӕй дӕр асгар. Дыккаг дуне та у фыццаг ӕртыккаг дуне астӕу чи ӕвзарӕнтӕ сыгъуыдтой удӕн йӕ ссӕуӕнтӕ. Ӕртыккаг та ис, мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, Хуыцау хорздзинӕдтӕ ратӕд, рухсаг у дзӕнӕты бад, удӕн тӕхудиаг уырдӕм чи сирвӕза, уый. Ме рчындзӕхсӕв хорздзинад куы ӕртӕ чъири уӕле ме дӕр чындзӕхсӕв хорздзинад у. Зиан куы вӕййы, иутӕ сӕ афтӕ хонынц, хур, зӕхх мӕ дон ӕппындӕр нӕ. Уыдон та сты чъири тымбыл у, символ бесконечности. Уыцы тымбылӕн кӕрон дӕр нӕй, райдайӕн дӕр ын нӕй. Мӕ ӕртӕ кӕрдзыны циндзинады кувынц, зиан куы вӕййы, уӕд дзы иу айсынц. Ацы дуне ацыди, ам ын ницуал и, дыууӕ ма йын баззад. Мӕ йӕ рухсаг уӕлӕмӕ сирвӕза. Уӕдӕ ирон хӕдзары иннӕ дзаумӕттӕм куы ркӕсӕм, уӕд хистӕры къӕлӕтджыныл дӕр, фӕхсбадӕнтыл дӕр, цӕджындзтыл дӕр уыдысты конд хъахъхъӕнӕг арф мидисджын символтӕ ӕмӕ рунӕтӕ. Уый ӕрмӕст хуымӕтӕг хӕххон хӕдзары. Фӕлӕ афтӕ ис дзурӕн ӕмӕ дӕнцӕгтӕ хӕссӕн ирон адӕм сӕ царды мидӕг цӕмӕй пайда кодтой, ӕппӕт уыдоныл. Символты бындурыл арӕзт цыдысты кувӕндӕттӕ, зиккураттӕ дӕр, зӕппӕдзтӕ, цыппар ӕмӕ астфисынон, авдкъӕпхӕнон сӕртимӕ. Хицӕн ныхасы аккаг сты ӕндӕр адӕмтӕн дӕр зындгонд рунӕтӕ. Уыдон уыдысты ирон адӕмы фыдӕлтӕм ӕмӕ уый тыххӕй бӕстон ныффыстой сӕ чиныг «Один говорит на Асаланском-ы» Балаты Алыксандр ӕмӕ нӕ абоны равдысты архайӕг Хӕмыцаты Валерий. Один уыдтӕн аланты акодта арми Скандинавимӕ, зонындзинӕдтӕ хаста. Руны Еросы нысантӕ сын бацамыдта. Рын, мӕнӕ куыд зӕгъынц, низ нӕу, рын у тых. Уыцы тых афтӕ у, мӕ куыд хорздзинӕдтӕ дӕтты, стӕй ӕфхӕргӕ дӕр кӕны тынг, йӕ размӕ ницы лӕууы. Уый дӕр Хуыцауы фӕндӕй. Рынӕй ис хорз хай, ӕххуысгӕнӕг мӕнӕ хӕдзарӕн ӕххуыс кӕны, мӕсыгыл дӕр ӕй ӕвӕрдтой, фӕндаггонтӕ дӕр-иу сӕ нымӕттыл ахӕм ӕмбӕхстӕн скодтой, нысаниуӕг дӕр ын бахуыдтой ӕндахӕй, ӕххуыс кӕны. Гъер махмӕ Рыны бардуагӕн абон дӕр кувынц, табу йын кӕнынц, афтӕ о, ӕлхынцъ Рыны бардуаг, ӕлхынцъырфыг Рыны бардуаг. Карз ми. Ӕмӕ дзы тӕрсгӕ кодтой. Зӕдтӕ ӕмӕ дауджытимӕ ӕмвынг ӕмӕ ӕмзонд чи уыд, дунейы уаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хорз чи зыдта, нӕ уыцы рагон фыдӕлтӕ сӕ ирондзинад бастой, бӕрзонд ӕвӕрд чи у, ахӕм миниуджытимӕ: ӕгъдау, ӕфсарм, уаг, ныфс, зонд, хъару, кад ӕмӕ намысимӕ. Уыдон иуыл иумӕ та ирон фарн хуыдтой, ирон лӕгдзинад. Лӕгдзинад уыд сӕрӕндзинады охыл, адӕмӕн хорздзинад ракӕныны фӕдыл. Дӕхицӕн ӕмӕ ӕрмӕст дӕ бинонтӕн цыфӕнды дӕр сараз, уӕддӕр дӕ хорз ничи загътаид. Дӕ лӕгдзинад хъуамӕ равдыстаис адӕмы сӕраппонд, хорздзинад хъуамӕ кодтаис иннӕтӕн, уӕд-иу адӕймаджы хуыдтой комы лӕг, бӕстӕйы лӕг. Уӕдӕ ирон лӕджы уӕздандзинадӕн та кӕрон дӕр нӕ уыд. Нӕ фыдӕлты хидарыны ӕгъдӕуттӕ, ирон уаг йӕхимӕ бирӕ ахуыргӕндты ӕркӕсын кодта. Ӕнудӕсӕм ӕнусы зындгонд ахуыргонд Всеволод Миллер фыста: Ирон адӕмӕн, дам, мӕгуыр талынг хӕдзӕртты се фсарм ӕмӕ уаг Ныгуылӕн Европӕйы сыгъзӕринӕй фӕлыстгонд галуантӕй бирӕ уӕлдӕр ӕмӕ тыхджындӕр ӕвӕрд сты, зӕгъгӕ. Бывший премьер-министр Англии Дизраэли 20-х годах мы фыссӕфты, уырыссагау зӕгъдзынӕн, переводӕй не скодтон. Никакая наука, никакой даже самый выдающийся индивидуум, когда-либо родившийся на этой земле, никогда не смогут проникнуть в тайны ее величества крови. Кровь – это все. Мах уый тыххӕй хонӕм нӕхи ирон адӕм, сӕрбӕрзонд. Нӕ акаст, нӕ ахаст адӕймагмӕ, ирон иронмӕ. Нӕ лӕгдзинад хӕсты быдыр дӕр, нӕ уый алы боны царды дӕр. Уӕздандзинад, ӕнӕгӕды митӕ нӕ мах ӕргом стӕм. Туг хӕццӕ кӕнын мах Хуыцау нӕ уадзы. Нӕ уадзы, уыйас адӕм фесӕфта, сӕ туг кӕй схӕццӕ кодтой, тыххӕй. Абон онг дӕр уыцы закъон ивд не рцыди, абон дӕр афтӕ у. Нӕ уадзы. Нӕ рагфыдӕлтӕ нӕртон адӕм уыдысты хиуылхӕцгӕ, сӕ зӕрдӕн хицау, уазӕгуарзаг ӕмӕ кӕрдзындӕттон. Сылгоймагӕн аргъгӕнӕг, хистӕрӕн ӕгъдаудӕттӕг, кӕстӕртӕн фӕзминаг ӕмӕ зондамонӕг. Сӕ кӕрӕдзийы ӕхсӕн нымдджын, бахъуаджы сахат ӕмдых ӕмӕ ӕмзонд. Рӕстдзинад ӕмӕ кадыл мӕлӕг адӕм. Нӕртон лӕг йӕ сӕрмӕ ныхӕстӕ сайд ӕмӕ фӕлитой, ӕнӕуаг ӕмӕ ӕнӕфсарм, тӕппуд ӕмӕ ӕнӕныфс митӕ. Нарт уыдысты хӕд-зонд ӕмӕ зӕрдӕрӕхст, зондджын уынаффӕ ӕмӕ аив ныхас, ӕнӕкъуылымпы тӕрхон ӕмӕ знаджы ныхмӕ зондӕй цӕуӕг. Нартӕн уыд бӕлвырд цӕстӕнгас ӕрдз ӕмӕ дунейы арӕзтмӕ, адӕмы эволюцимӕ ӕмӕ сӕм уыдис бӕлвырд зонадон ӕвӕрӕнтӕ. Нӕртон адӕмы фӕдонтӕ ирон адӕм ӕнусты дӕргъы фӕхастой сӕ туджы уыцы ӕмбисонды рӕсугъд кадджын миниуджытӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ фесӕфтой истори гуыргъаг фӕндӕгтыл сӕ фидар ӕмӕ тӕмӕссаг бастдзинад уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ. Уыдон зыдтой, дуне ӕнӕхицау кӕй нӕу, ӕмӕ Хуыцауӕй ӕфсӕрмы кӕнгӕйӕ цардысты. Абон нӕ фӕстӕмӕ сног кӕнын хъӕуы нӕ фыдӕлты кувыны ӕгъдау. Хуыцау ирон адӕмӕн йӕхимӕ цы фӕндаг сарӕзта, уый ивинаг нӕу. Ирон адӕм мингай азты дӕргъы кувынц, дуне чи сфӕлдыста, уыцы иунӕг Стыр Хуыцаумӕ, ӕмӕ адӕмӕн сӕ зӕххон царды ахъаз чи у, уыцы Хуыцауы минӕвӕрттӕ, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм. Бӕрзонд бынӕтты, хӕхты цъуппытыл сты незамантӕй нӕ кувӕндӕттӕ. Уырдӕм, уӕларвӕй цӕуы рӕстмӕ аудӕг тых, энерги, ӕмӕ йӕ бон у зӕххон хӕрам тыхтӕй сыгъдӕг кӕнын. Уыцы кувӕндӕттӕ нӕ хӕхбӕсты ӕнӕхъӕн минӕй фылдӕр кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ Ирыстон ӕнӕхъӕнӕй дӕр схонӕн ис табуйаг бӕстӕ. Хорз лӕг уыди Касатӕй, Лазо. Мӕ-иу афтӕ дзырдта, йӕ сӕр-иу батылдта, Эй, нӕ дурын авдӕнӕй, дам, куыд фӕхаудыстӕм, нӕ дурын авдӕн хӕхбӕстӕй. Уым, дам, цы тых уыдис, уым, дам, цы диссаг уыдис, тӕхудымӕ, дам, ме взаг куы кӕрдид, уыцы диссӕгтӕ радзурын. Махӕн, дам, сӕфынӕй тас нӕу, афтӕ дзырдта. Никуы нӕ ныууадздзӕн Хуыцау, нӕхӕдӕг адӕмӕй куы нӕ ныууадзӕм, уӕд. Нӕ, куы дам разийон нӕ чъылды, гъе, уӕд дам бӕллӕх. Нӕ кувӕндӕттӕй, дам, куы аздӕхӕм мӕнӕ Хуыцауӕй, гъе уӕд, дам, не сӕфт ӕрцыдис. Цӕмӕй нӕ фидӕны фӕлтӕртӕн уыцы ахсджиаг ӕмӕ зынаргъ хӕзнатӕ, нӕ табуйаг хӕхбӕстӕ, нӕ ӕрвон фыдӕлты мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ нӕ ӕвӕджиауы ирон ӕгъдӕуттӕ сыгъдӕгӕй адӕттын бафӕразӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы абон зӕрдиагӕй архайын, цӕмӕй уыцы ӕвӕрӕнтӕн сӕ мидис бамбарӕм, аккаг аргъ кӕнын сын базонӕм ӕмӕ иудадзыг нӕ зӕрдыл дарӕм Темырханты Сосланы ныхӕстӕ. Афон у ирон адӕм махӕн дӕр нӕ истори базонын ӕмӕ нӕ нӕрӕмон фыдӕлты фӕдзӕхст фехъусын. Фӕстагмӕ цы рцӕудзӕн, уый бӕргӕ зонӕм, фӕлӕ-иу нӕ ӕрхъуыды кӕнӕнт фӕстагӕттӕ. Мах чи хъуыды кӕна, нӕ кад уыдонӕн баззайдзӕн.